No, huvitav jah , et kuidas niisugune lihtne asi , nemad otsivad mingeid uuringutulemusi , aga kuradi silmaga on näha , mis on kuradi , mõtlevad praegu siiamaani , arutavad 60-ndatest saate , siiamaani teevad nagu no nii-öelda uurimistööd , et kas kanep on äkki kahjulik . kuradi , kas selle aja jooksul äkki piisab 2 aastast , käid ringi ühe juures teise juurde , vaatad , kuidas inimesed on no. . aga need uurivad juba . sinna kuradi Aafrikasse , kus see kanep on , noh , legaalne , neid rohkem , mitte kanep , seal ei ole kuradi vehkli juuri ja mis nad . ja , ei no marokolased ka ju seal , mis tohid lapsest saati teevad . no mingit kuradi probleemi ei ole , ei te näete . ja vennad on jah , nägu naeruni peas . iga hommikul on . hakkab pihta , hommik pihta . või mis , näe , tuleb palju pihta . see on põhjus , ega seal ei ole , see oma naist ei ole , kõik on omad . seal võtavad asja viisakalt ära . aga noh , et ei ja mõtlen , kui nemad juba nende , kelle mõttemaailm siukene , kui neil kanepit seal ei oleks , ma ei kujuta ette , mis nad siis teeks , siis oleks väga karm see asi . seal on teisi asju ka , ei ole ainult karm . ja nad võtavad ikka igasugust asju ja kokaiini lehti ka . ma ei tea , näri juurde . kokalehed on mingisugused ja . igasugused . aga just see on niukene . sinu paneb pigali või minu paneb pigali . kindlasti . no see pole harjutamine . aga neil on , kui see tants ära käib jälle , kui kaitse . vaimuga ühendus see või ? jah . no neil on seal igast vaime või ? eks ta ära viib . ikka jah , vot Eestis jah , niisugune harulage asi , kuradi haru , targad inimesed . ainult Eestis ei ole , siin kõik siin põhjal . nojah , aga see on veider , Ameerika , meil keelas Ameerika ära selle kasutamise . noh , Ameerika on see ÜRO-s ju vaata seal kuradi põhjahääl , eks . hääleõigus . jah , aga kuradi ise kuradi pool Ameerikat müüb , kuradi seal mingid kuradi need nagu auto , nagu pangaautomaatid on olemas , vaata , kus paned oma kaardi sisse . ÜRO-s on palju neid riike , on 6 . seitse riiki on , kellel on hääleõigus , kõik võib vetoõiguse panna . Venemaa , no nüüd on , ennem oli Nõukogude Liit , USA , Inglismaa , Prantsusmaa . kurat , seitse riiki . ja mõtle , kõik nemad on hääletanud kanepi vastu või ? seal on niimoodi hääletama käinud , kui üks vastu . ülejäänu ei ole vaja hääletada . ja siis ei lähe läbi , kui üks riik vastu võib . no neil on kõik on niisugune . ja neil on veel see häda , et . vetoõigus . et kõik , aga samas , mis siin nüüd on ? kui üks on poolt , üks põhiriik ja teine on vastu . mis siis , teeb , kumba moodi siis õige ? oleneb , kus seda arutas , kui ÜRO-s on , siis on , seal ei juhtu niisugust asja  nojah , nad juba enne , nad ei lähe avalikult kemplema , nad lepivad selja taga kokku . seal ei juhtu , ta ongi , seitse riiki on , seal ei saa , kolm ei saa jääda , kolm-neli ei saa jääda . et niimoodi on tehtud . näiteks , noh , seitse riiki on , vetoõigus , ÜRO-s on . ja mõtle , kui üks on surmaga poolt nagu ütleb , et me läheme pigem sõtta . ja seal tuleb kolm poolt ja , aga seitsmes ütleb . Ta peab , seal ei ole niimoodi , ei ole , et noh , et jääd on vaidlema . aga Ameerika vastu nad ikka vaielda ei saa seal . siis ta peab oma sõna ütlema . ei noh , ei ta võib vaielda ja siis see küsimus võetakse maha . jah , seal ei saa mitte midagi . just ongi nii , et seitse , et 6 siis jääks niisuguse kuradi jääks pool pooleks , eks ole . 3 on siin , 3 seal . aga seitse riski . aga jah , see päris  kanepivärk on ikka huvitav , kuidas nad on suutnud seda keelata , sest see on , mina imetlen seda oskust , kuidas nad suudavad , see peaks ju välja , igalt poolt välja tulla , nii lihtne see kuradi info tuleb välja , mis ta tegelikult on . kõik teavad umbes , no nagu nõukogude . kuule siin , mine vaata siia kuradi , pooled riigid on , kõik need on niisugused kanepid ja narkomaanid on . mine sinna taha , Indoneesia sinna küll  mingi riik ta oli ju , nüüd oota , kes ta oli , Venezuela , igatahes tal oli niimoodi , et tema enda linnapea . Need panid kõva . seal oli enda , nendel tuli niisugune uuring , ma lugesin , seal oli , et nende enda linnapea vend oli mingisugune enda heroiinisõltlane . ja siis oli , nad tegid selle seadusemuudatuse , nüüd võivad ükskõik mida müüa nagu . ja siis peale seda läks kogu narkotarbimine maha . sellepärast inimesed said vabalikult , rahulikult valida ise , mida tahavad . ja hind kukkus ja kasutamine ka kukkus 2-3 korda veel  sellepärast keegi ei pidanud rabelema tänaval kuskilt , vaata noh , mingi päti käes kuskilt . võtsin poest ja ülejäänud siin kuradi oma poolt . kliendikaardiga läbi . papi jääle mulle 20 grammi kanepit või ükspuha . nojah ,
ja läkski niimoodi, et läks hoopis, noh, arvati, et läheb hulluks käest ära vaata, aga asi oli nii hull, et ei saanudki hulluks minna. Ma, kuule, ma tead, natuke tean, aga ma ikkagi ei saa tahte asja, noh, mis kahtetud ohi. Ütleme, et narkomaani, aga ütle selle, kuule, nii suvitsi ja viid, mis poes meeks. Mis see parem? Ega ta ei olegi parem, on hullem. Narkomaania mõttes on nagu hullem, ta on palju tugevam narkomaania. Aga nad ei nimeta seda narkomaaniaks, nad nimetavad seda teise nimega. Kuule, kui ma juua täis, ma katusel talle ei hüppa, kui see paneb see... No mis, või hüppa purjus peaga, enamus enese tappi on purjus peaga juhtub. Ikka vähem kui need kuremiga. Ei no ikka jõu, tükmad rohkem ikka, 10 korda rohkem. On. Aga viina tarvitas palju rohkem. No jah, protsendiliselt jah, protsendiliselt. Ei jõua, kui sa toob mulle palju. Aga kaklused on peaaegu, kui oled iga linnas peaaegu, kõik on purjus peaga. Ei ole veel nemad, et inimesed, kui istuvad, teevad kanepit, siis lähevad kaklemaks isega. See kakluse vastane aine. Aga no ütleme, need, kes sa kõdi, see on üliarv, et keegi üldse kuskid alla hüppab mingi ainete alla, aga kui ka juhtub, see on ka... No teine on kangemalt mitte selle, kui need on ikka eruiimid ja huijad. Ja see aetakse lihtsalt... Ütleme, need inimesed on juba psüühika tuksis, ja sõpru õiged ei ole, kes üldse lubasta sinna katusele. Kes see linnas sul kordi ka kanged ained tarbib, sul loll peast olema. No ta on üle juba See on nii kui need krossipood, no kõik, need on ühesugused, kõik on nii. Ma vaatsin just, et seal on toru nii kui lasipuud, omused vanast oli lasipuud. Sa tead, mis see tähendab? Lasipuud. Läksid poe juurde, siis on lasipuud. Kus koguse kinni sinna, jah? Jah, koguse sinna kinni. Aga seal on ka nii kui toru on. Ja ma just pikas asin just, et kurat siia ei või istuda, kurat siit võib pähestada. Katuse peast libidi. Ja nii kui toru peal istusin, tuli kollabki kulle peal. Ja õnneks tuli see kõnedi lume. Ja see oleks, jah, seal peab juba ka kõva teema olla, kui saad jääkõrge. Nagu ära kõradi neetud kõik. Ja kohe tuli mulle otse pähe. Hoiatuseks, et ära teine kord lükkest. Ei, ma ei enam siis ei olin püssi. Aga seal, kui libised ka kooka kõmakas jääd, siis on valmis. Ei olnud seda jäätanud, ei olnud. Ainult see on lahti. Liis oli surme, jah. Kui ma just ütlesin sassil, et kord siin on ohtja kistus, et siin võib tähe kukkuda. Siis kui on kauguma, vaid see kukkub lõdma kaarega kauguma. Aga ma ei saanud, see lõie teise lumi kolmesti. Aga see on lume, nii on see lumi, lahti lumi, on see aidus, ei saanud. Mida ikka ma siin võin? Nüüd meie kõik suudab, et see oas suurin. Ja nii nad ennast välja peaaegu sureti siit selle napsukorra. Ei, on kõige suurem välja sureti ja inimkonnal on, mis kultuuri tapab, on ikka see samused ahined. Arvu. Selle pärast, et ta teeb vaatan üks mõtte, noh, ütleme, noh, tead ise, kui sa oled näinud seda, mis Venemaal juhtus joomise aegiga, sa oled nad eriti kuidagi aatelikuks ei muutunud. Aga mu isa jälle ütles selle peale, et ega Vene ajaga oligi raske kaini olla, see oli nüüd hullu maja, et kui sa olid tage... Pidi kõtma, muidu oli kuule trahu vaenlane, kui ei võtnud. Tuksis või? Venele see kui tuli, kui sa ei võtnud, noh, võibolla oligi seal parklane, noh. Ma ei võta vii, mulle, ratna roodu, noh, trahu vaenlane. Kohe rääks paiti teba üle. Ja kui ma püssul nii osa ette, noh, kui ikka panin. Täitsa tuksis või? Oligi. Vene keeles on... Aga neil ikka oligi riiklik programm, inimesi saada jooma, sellepärast, et see... Ei, see päris ei olnud. Ei noh, kõrgemalt on raudselt jukkele käskne. Pidi olema, noh. Miks sa arvad, et ei olnud? Aga see on kultuur venelast. Ja venelast ei ole joomiskultuur, on alkoholi. Ei ole. Venelast hakkasid jooma 100 aastat tagasi. Nad enne seda need ei joonud, noh. Selliselt nagu... Riigiviin, aga neil oli kurad sama, kus see kollane oli... Ja aga joomist ei vaadata positiivselt vene kultuurist, pole küll kui manasti vaadata. Oi, kõvasti joodi.
Need olid need mägivennad, kes kord hobus, need pätid jõid seda. Aga need ei olnud, need panid seal natuke julgus. Noh, ütleme, kõrgi 100 grammi sisse ja ega rohkem ei olnud. Siis läksid, kõrgi rassutasid, kõrgi teadmust nad tegid. Ma ei ole mõtlen, need valutajad rasu, mitte need kaardiväelased, vaid need, kes vaatas seal kordi, kes need kaupmehed kunagi seal olid. Ja need, kes selle valutamisega tegelisid, kõrgi naha kaupmehed. Need olid need kõrgi põhipäti. Siidi teed, see lõpid. Need ju kõrdi retsisid inimesi, lõikasid puruks rõh. Need olid kõrgi hullud vennad rõh. Ja need said pärast igale poole kõrgi salateenistustesse tööle uuemus maailmas rõh. Ja no me võtta sõjaväe üks teenistuse nagu karnimate kohtade peale osad said seal. Viitati kõrgi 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 see kõrgi sõna teenistused. Tulid Nõukogude armees, Vene armees. Esimene asi, sõjakomissar jäätab ikka kohe peaaegu kõrval tuli. Ei võetud aru, noh, et tulin seal sõjaväest ära, et seal pidi käima, et arvust maha võtta, et enam ei ole sõjal. Noh, selles, et muidu olin meil. Juba täis oleks kõik võin mind arresteerida, aga nii kaua kui käisin sõjakomissarist ära, siis oli pesta. Pidin kolmi, no see, aga seal ei olnud. Saadani kohe miilitsesse, miilitsa ei olnud, kui tuli kõrgetel 150 meetrit kõrval. Tule! Ja ma olin seersand ka. Ma oleks seal sõjaväeaua asja oli kõrgem. Nädagi nagu politi või miilitsesse, nüüd politiitse. Millis olis vanem seersand kohe olnud? Jumalki, juh, tule sinna tööle. Ei, ei tule või kuski. No ma olin naiselis ka. Seal palk oli ka nii juhul, mitte seal oli. Aga jah, minu jaoks on jah see Vene kord ja praegune kord, need on üks ja sama värk sellepärast, et ma vaatan selle järgi, mida nad keelavad ja mida nad lubavad ja mida nad promovad. Ja need on täpselt samad asjad. Mina politseisel ei lähe, taga punkel. See on ikka, kui nii kubiks on ka. Ja huvitav lihtsalt, nüüd on see huvitav, mis see uus kord on, mida nõtta panna tahavad, sest see vaata see, kes on see Vene kord oli vanasti ja kes see praegune nagu nii kord on, nemad juhul peavad kokku lepima, mis nad järgmiseks korraks teevad, noh. Ega nad ei saa ju, nad näemad, et ega nad seda ei saa nemoodi jätta. Ma vaatasin täna huvikul seal üle, mida siin puutib, aga on vanast, ma ei tea, kas ta ei olnud, ära palsameeri või kokku selle mäkingi, et selle, nii nagu naturaalne, et palju, ma annan, tead, naise kirjus see lahkulis, nüüd ta võis uue mingi võimele, noored üldub kaks aastat, või mis kaks korda noored. Aga vana naise saadis kloostrisse, selle esimene, saadis kloostrisse ja nüüd osis taga, kadud. Putini esimene, kadud, saadis kloostrisse, no tal on võimu nii palju, ta võib kõike teha. Arvad, et äkki kaotati täitsa ära arvad meelega või? Ja teid teadis liiga palju või? Ei tea, ma selle kohta ei öelda ei või jah, ma ei oska öelda. Kloostis saatis ja kloostis enam ei ole jälgatud. Ilus aine oli. Vastu võtnud ikka kes näiteks kuhu. Või on kolmas variant veel, et naine ise pani meelega putkuda teha, kus kord vabaks või? Või, kes seda teab, aga siin Vene uudis on üleval, selle juhu. Vene uudis, kloostis saati ja nüüd ostis. Aga kus on, mis ta nimi, Natalia Blok, jah, kadun, kõik otsivad, keegi ei tea, kus on. Aga võib-olla nii, keegi ei tea, mis juhtu. Natalia Putin, see oli Natalia, või nagu, vastu. Nii selle taara ära, mida siin on ka imeni, nii palju oli. Saadis oma naise, jah, ma tean, seda ma teadsin Vene, et läks selle kuradi võimle, Vene ilus rõdukul. Selle naisega läks seal Vene, või ta selle kloostuse seal. Ja see oli Vene programmi, ei Vene need on need päris hästi räägivad. Siin ei jätku. Päris.
minu kõrte lausa. Ma olen näinud, kui ta seal käis, nagu need välismaal ja need vastuvõdud koos naistas on seevad. Päris ilmselt jõutus on. Et need internetiportaalid võiks ikka olla niimoodi, ma alati mõtlen, kui inimesi kohti infot vaadat võiks tulla. Usuelu, pereelu, tööelu, noh vaata kohe niuksed seksioonid eraldi. Aga see Wikipedia praegu on see nii, et kui tahan panen, tahan ei pane, keegi muudab ära, kõik on läbi segire. Minu ei seda pole teha, ma ei tea. See on jah, niuksed, ei ma selle informatsiooni halduse tahan ikka internetis, kuni veel võimalik muuta on. Varsti nad panevad niuksed käsud peale, et ei saa midagi teha. Ja nüüd veel paar asja seal on. Arsti on uued populaarsed portaalid, nii populaarsed, nii teda see midagi. Huhuhuu.